ХӀара къанъелла хӀуманаш иштта Ӏаш ю. Сайгара тӀе хӀума ца тоьхна, тӀера хӀума ца даьккхина, кхара диннарг дӀагойтуш ду. А, момент, перебивать. Свою Юлю, подожди, подожди. Дадицитаца, хьажа бакъдерг аьлча сразу, хьажа юкъа мячу. Ду, Хьамзат, освободи, ма. А, хӀу ма хьуьйху. Хьан аккаунт ду иза, Хьамзат? Ахь цкъа сан эфире аш а оцу аккаунтера подаркаш кхиссар. У меня даже Цу аккаунтера ца кхиссина хьуна цхьа а подарок. Кхоьссан, кхоьссан ма дийца. Ду, хьан аккаунт ду, ахь селхана хьуна, хьайн Да ёлки-палки. Чечен 95 ду сан аккаунт. А синца дӀагойту ахь чохь ду сан аккаунт. Иза ду, кхин цхьаъ ду, Хьамзат, ма дийца, ма дийца. Шен ненах тӀеяйла цо. Чечен, чечен аьлча, шен ненах тӀеяйла. Ша беш хьалал гара. Шен ненах тӀеяйла цо, блин. Сан ненан сийти, сан нана хьуна Ӏадин дага аьлла гой. Сан нана ден ден, чӀарвуста сайн ядаеш. Охуеть! Охуеть, блядь! Э, дӀасаца, э, за языком следи, а хьо ма чур ваьлла? Ас хьо дийр дуна, ахь кхийсан дерг суна ала. Хьо вуй я, кто ты такой? Ахмадар дац. Я кхечо. Хамзат, дӀа. Хьайн нана кӀегар. Хьан йола? Зуса. Я машен йойнас. Хьажа, чечен я. Девять а дом. Хьан длинный, хьайн нана, хьан нана. ГӀалгӀай, цу чохь нах бой, хьайн нана, хьажал, кануев Хамзат. Хьажал, ас почтовый ящик тӀехь. Девять а Кануев Хамзат. Ёбаный. Хьан нах чу ю аьлла, блядь, чу аьлла. Аккаунт дин, чечен аьлла. Чу аьлла, сан, нен, сан. Гайри байракх, лаьцна йолу байракх. Ас байракхе сий деш, по сегодняшнего дня Россия ну а ца теш, хьан вохуш кӀант ду шуна со. Цхьанна дера хьалха ватаьӀна вац, хьо газ хьуна хьалха ватаьӀар ву аьлла хетон со. Когда меня не мог ни один человек в Чечне покорить, блин. Я Жовхарина цхьанна а ден, я Шамилин, я ТӀалсин, Химо ТӀалс вуй Комсомольская вийна волу. Цхьанна ден хьалха ва корта ватаьӀбин кӀант вац сон, блин. Хьо питашшара, хьуна хьалха корта ватаьӀбар бу аьлла хетон ас. Ас кӀамкӀар кӀокху шин пӀелг царна иштта тӀе а айдина дац, хьан йоккхур ю ахь, питашшара ти. Хьо беш яц хьо, хӀинца хьан йоллахь Франци? ХӀара хӀума ас дӀагайтича, эхь хеташ хилча, хӀара хӀума ма леладе. Кхера шуьга бохуш хӀума ма дац. Кхаьргара пример оьцур ю кхо тӀекхуьуш долу чкъор ву.